Hello friends, Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe chwng tini Sufed ni bisingtwi kwtal job ni notification nailainai. 11 September 2023 tarikh no ongkhorkha o notification. Tei oro kwbangma 18 ta post ni mung rijak tongo. Number of post tei category wise khagwi rijak tongo. Tei essential qualification, salary tei age limit rijak tongo. Norok kaham khe nai naidi. Junior Engineer Civil ni bagwi total post chaita no tongnai. UR duita, SC ekta, ST ekta no tongnai. Junior Engineer Mechanical ni bagwi duita post tongnai. Junior Engineer Electrical ni bagwi duita post tongnai. Junior Engineer Information Technology ni bagwi ekta post tongnai. Accountant ni bagwi ekta post tongnai. Accounts Assistant ni bagwi chaita post tongnai. UR duita, SC ekta, ST ekta no tongnai. Tei Surveyor ni bagwi post ekta tongnai. 8 number hwnkhe Office Support Staff hwnkhe chaita no post tongnai. Center Administrator Women ni bagwi post ekta no tongnai, UR post. Cash Worker Women ni bagwi duita post tongnai, UR ekta, ST ekta tongnai. IT Staff ni bagwi duita post tongnai, UR ekta, ST ekta. Tei Counsellor ni bagwi duita post tongnai, UR post ni bagwi. Multipurpose Helper Women ni bagwi tinta post tongnai, UR duita, ST ekta. Legal Advisor ni bagwi ekta post tongnai, UR rok ni bagwi. Coordinator Gender Convergence ni bagwi oro ekta post tongnai, UR candidates rok ni bagwi. Field Accountant ni bagwi ekta post tongnai. Driver post ni bagwi 10 ta post tongnai. Hinkhe o notification no ang video ni description o rwnai. Tei norok video ni description o thani kaham khe download khlai essential qualification, age limit tei salary details kaham khe nai naidi. Office Assistant hinkhe ekta no tongnai ST rok ni bagwi. Terms and condition nailainai. 1 number tongo, selection candidate rokno purely contract basic no tilangjaknai, 11 month eba 6 month ni bagwi no tilangjaknai. Selected khlaijaknai oro written examination tei interview ni bisingtwi no merit list tikhlaijaknai. Oro application fee hinkhe 236 taka ma rinai. Oro Sufed ni bank ni details rijak tongo. Hinkhe norok jara jara application khainai norok o bank account o no application fee send ma khainai. Online application ni last date tongo 18 September 2023 tarik. Norok 18 September ni bisingo no application ma khainai. O notification no ang video ni description o rwnai, tei norok video ni description o thani download khlai kaham khe porai naidi. Hinkhe friends, omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi, tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.